Jadi Allah itu sebenarnya memuliakan Habibuna Muhammad. Mekah kenapa jadi mulia? Karena Mekah adalah tempat lahirnya Habibuna Muhammad. Madinah kenapa jadi mulia? Karena Madinah adalah tempat diwafatkannya dan hijrahnya Habibuna Muhammad. Palestina kenapa jadi mulia? Karena Palestina tempat mi'rajnya Habibuna Muhammad. Batu Hajar Aswad kenapa jadi mulia? Karena pernah dicium oleh orang yang paling mulia, Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Sayyidina Umar berucap, wahai batu, engkau ini hanyalah batu. Jikalau bukan Habibuna Muhammad yang mencium engkau, niscaya aku kada hendak mencium akan engkau. Nah, jadi berkat dari sebuah kemuliaan itu bersumber dari Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Burdah, wa kulluhum bi rasulillahi multamisun, dan setiap mereka para anbiya, para rasul, mereka mengambil daripada Rasulullah gurfam minal bahri aw rasbam minad diyami, segayung dari lautan kemuliaan ilmunya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi Adam, nabi-nabi yang terdahulu itu mereka bertawasul dengan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, Nabi Musa itu sidin behiri. Apa aja Nabi Musa, ya Allah, ulun melihat di Lauhil Mahfuz pian ada mereka segolongan umat yang apabila mereka berniat mengerjakan satu kebaikan, pian catat mereka dengan satu kebaikan. Kita ini berniat misalnya hendak tulak ke majelis taklim, harinya hujan lalu kada jadi, walaupun kada tulak Allah sudah mencatat baginya satu kebaikan. Dan apabila mereka mengerjakan satu kebaikan yang diniatkannya tersebut, Allah kemudian membalas kepada mereka catatan 10 kebaikan. Berniat sudah dapat 1, pas mengerja dapat 10. Dan ulun melihat ya Allah, ketika mereka berniat mengerja akan satu kejahatan, pian tidak mencatat akan satu kejahatan kepada mereka. Jadi bila kita ini berniat mengerja kejahatan, Allah kada mencatat satu kejahatan. Bahkan ketika mereka mengerjakan akan kejahatan yang diniati tersebut, Allah menulis bagi mereka hanya satu kejahatan, kada 10. Siapakah mereka ya Allah? Mereka adalah umatnya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya kita nih. Ka'annahu tamanna Musa alaihi salatu wassalam, seolah-olah tamanna, mencita-cita Nabi Musa alaihi salam. Tamanna itu jangan bahasa Arab, itu adalah cita-cita yang kada mungkin tercapai. Orang tuha misalnya sudah tuha behuban mencita-cita jadi orang anom, kada mungkin. Itu tamanna. Cuma saking handaknya yaitu mencita-cita. Apa nang dicita-cita? Ayyakuna min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya dijadikan Nabi Musa itu sebagai umatnya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ini nikmat paling besar sebujurnya kada pernah kita pinta. Ketika itu kita dilahirkan di perut orang yang beragama Islam, nabinya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang para nabi terdahulu itu mahiri akan kita. Mahiri. Jadi syukur alhamdulillah kita ini dijadikan jadi umat Nabi Muhammad. Nikmat yang paling besar. Bahkan surga itu kada dimasuki oleh umat-umat yang lain kecuali terdahulu dimasuki oleh umatnya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan masuk surga berataan kita nih. Kisah Halimatus Sa'diyah nih. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nina lahir, sesudah dibebaskan Suwaibatul Aslamiyah ampih menyusui,
Lalu bubuhan Bani Sa'ad ini mendengar banyak bayi lahir di Mekah, turun ke Mekah seberataan mencari bayi susuan. Tapi alangkah malangnya, ya kalau yang malang itu siapa? Orang nang kada hakun menyusui Nabi, nang malang bukan nabinya kada. Alangkah malangnya mereka kada menyinggahi rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Sebab karena menganggap Nabi Muhammad yatim, takutan kada diupah. Nah, ini nyaringi lagi mic-nya nah, yang kayak beho tadi bagus. Takutan kada diupah. Nah itu tuh kisahnya. Jadi bila lalu orang di muka rumah Muhammad padahi orang anak yatim, lalu orang gair kada diupah bejauh. Dan ajaibnya di zaman itu dijadikan oleh Allah orang-orang yang lahir biimbe dengan Nabi Muhammad adalah semuanya lelakian, kada ada yang bebinian. Lelakian seberataan, kada ada yang biniannya. Lalu sampai bubuhan nang orang Bani Sa'ad ini habis mengambil bayi-bayi nang ada di Mekah. Halimatus Sa'diyah ini dalam keadaan miskin, berisi 2 hinguan. Apa itu? Nang dibawa keledai nang kurus lawan unta nang tuha. Nang laki bebuat di unta nang tuha, si Halimahnya bebuat di keledai nang kurus, mencari bayi ke Mekah. Kada tak dapat, habis sudah dibawa orang. Tersisa lagi seorang yatim, ya ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dimasuki rumahnya. Aku kada dapat anak susuan. Nah, lalu ujar Aminah, hakon kahpian menyusui anak ulun nya yatim. Lalu ujar si Halimah melihat pang anaknya, manakala melihat cahaya terpancar dari wajah Nabi Muhammad, jatuh cinta Halimah lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bah membuka miti langsung jatuh cinta. Ujar si Halimah, kita bawa aja kan anak kaninah, mungkin kan anak ini membawa berkah. Nah, jadi walau kada diupah hakun aja Halimah, dibawa oleh Halimah. Orang terpilih Halimah. Mbah dibawa sakalinya orang nang tedu didatang tedu hulu bulik. Apa sebab susu nang asalnya karing mangkar gara-gara menyusui Nabi Muhammad. Keledai nang asalnya kurus bertenaga lamak. Unta nang asalnya tuha bertenaga laju bukahnya sampai orang bingung tedu hulu Halimah bulik pada nang lain. Dan keberkahan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu dirasakan si Halimah di kampungnya. Kambing-kambing yang ada di sekitar Halimah semuaan mengeluarkan susu. Mengeluarkan susu seberatan. Tumbuh-tumbuhan di sekitar rumah Halimah itu tumbuhan bahkan berbuah, dan sumur nang para ke rumah Halimah mengeluarkan sumber nang banyak, sehingga Halimah nang asalnya kada kawa guring disebabkan menggendong saudara Nabi susuan yang setiap malam menangis karena kekurangan susu. Malam itu menjadi malam yang terindah. Apa sebab? Kanyang seberataan serumahan berkat Nabi Muhammad. Jadi mun handak rumah tuh berberkat, ada di rumah tuh orang nang bengaran Muhammad. Ngarannya aja berberkat. Di dalam kitab Al-Aqwalul Karimah fi Qudwatil Hasanah karangan Guru An-Nur. Guru An-Nur ada sidin nyusun kitab, di situ ada jar maka nafi ahli baitin isma Muhammadin illa kasurat barakatuhu. Tidak adalah orang nang bengaran Muhammad di suatu tempat melainkan orang nang bengaran Muhammad itu menjadi sebab masuknya banyak keberkahan, sebagaimana keberkahan yang dirasakan oleh Halimatus Sa'diyah. Jadi Halimatus Sa'diyah tuh malam-malam tuh rancak nang menangis kan anak nih kelaparan. Kenapa? Susu karing, kambing kada bersusu. Jadi kan anak nih jurang mengiung nangis. Jadi kada kau guringan serumahan. Di malam itu kan anak itu sungsung guring. Dan di malam itu pula si Halimah lawan lakinya menjadi orang yang paling nyaman guring ketika itu. Orang miskin, umpama dedah kita nih 2 aja bisi harta. Apa jar kucing 2 ikong kelambu kaita bala. Makan kangkung, tia kangkung surungi kucing behiraan kucing. Itu Pak. Kasihan. Nah, mun hidup hendak berberkat jangan jauh pada Rasulullah. Ambil warisan dari Rasulullah.
ambil warisan ini termasuk ilmu ini warisan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jangan kita kada mengambil. Ada sepertiga orang yang mengambil warisan Nabi, aqwalun Nabi, ilmu Nabi. Ada yang sepertiga lagi warisan Nabi, akhlakun Nabi, akhlaknya Nabi. Sepertiga lagi warisan Nabi, ahwalun Nabi, ibadahnya Nabi. Jadi kalau ada orang nih kada beilmu tapi beakhlak, kada beibadat, itu termasuk orang untung, sudah mengambil sepertiga dari warisan Nabi. Ada orang misalnya beilmu kada, beadab kada, pak ibadah banget. Berkumpul orang kada bisa, bila berkumpul orang, bila berpander, orang tersinggung. Itu pun masih untung. Kenapa? Sudah menggawi sepertiga warisan Nabi. Nah, cuma ada yang lebih untung. Apa? Orang yang utama. Siapa? Orang yang mengambil aqwalun Nabi, ilmu Nabi. Orang yang mengambil ilmu Nabi, mesti orang itu kau mengamalkan adab-adab yang terdapat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mengamalkan ilmu Nabi, mesti orang itu kau mengerja ibadah yang dikerjakan oleh Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang beruntung tuh orang yang mengambil ilmu lengkap seberataan dapat. Lengkap seberataan dapat. Jadi kada kegampangannya kalau orang itu misalnya alim bukan karena zatnya kada, tapi karena muqayyadnya, ada sesuatu yang terkait duinya, ada hubungan dengan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buhan Habsian dimuliakan orang, diandaki di muka, bukan inya bungas, bukan sekedar suaranya bagus kada, karena mulutnya memuji Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kita dengarnya mulia kita bukan lizati kada, bukan zat kita nang mulia, karena berkaitan ada hubungan dengan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mun hendak mulia di sisi Allah, kaitkan hati kita kepada Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih zahir kita kawa beadab, kawa beilmu, kawa beibadat. Ini orang yang kada lizati kada. Ada orang yang mulia karena zatnya. Siapa? Keturunan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan kita umpat-umpatan bobohan Ki Haji Imat nang di YouTube tuh nang membatalkan nasab orang tesis jar. Arti tesis itu adalah ilmu yang perlu disidangkan dan diakui oleh profesor-profesor nang lain. Ini disidangkan kada, diakui kada. Kada suah masuk akademisnya, kada suah masuk lalu bepadah tesis, dustainya lain tesis, itu argumentasi aja, cuma argumennya mudah dipatahkan. Banyaknya ulama-ulama kita terdahulu ya, kalau nama mengarang kitab nang kita kaji kitabnya, si pengarang aja mengakui Ubaidillah adalah keturunan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kita nang kada beilmu ini umpat-umpatan, nah itu bahaya banget. Ada dulu sahabat ngarannya Abdullah bin Jubair. Nah, Abdullah bin Jubair. Jadi bagus saja mun bisi anak ngarani Jubair. Jadi dikiau Bair. Bair aja. Nah, Jubair bagus. Nah, itu ngaran Abdullah bagus saja. Kiau Adul. Bagus sih ngaran kiau Adul. Ngarani Muhammad kalah pulang diki orang Mamat. Padahal Mamat tuh mati artinya. Mamat tuh mati artinya. Khairul mamat, sebaik-baik kematian. Jarang mamat tuh mati artinya. Amat ya juga, amat tuh mati juga artinya. Sibuhul amat ya menyerupai akan kematian. Jarang amat tuh mati juga. Jadi bagus saya ngaran tuh Muhammad tambahi di anunya, di belakangnya ya, kalau mun kawa menyambat dipatuhi mengarani Muhammad. Jadi Abdullah bin Jubair ini ketika Rasulullah bebekam, itu diperintahkan oleh Rasulullah, wahai Jubair, wahai Abdullah, simpan darahku ini, buang darahku ini di mana tempat orang nang kada kau menemukannya. Ke belakang rumah Jubair. Imbah ke belakang rumah dihintip oleh Salman.
Ada sahabat ngani Salman hintipakan Salman ini pujuran nih riwayatnya. Salman ngarannya hintipakan nih. Jadi Salman ini RT juga Raja Tilik. Nah, dihintipakan oleh Salman bapak jurang nih si Abdullah ini. Sakalinya tadi bekas bekam dari Nabi tadi diminum oleh Abdullah bin Jubair. Kita jangan bayangkan darah Nabi itu kayak darah kita. Jangan bayangkan gitu. Paluhnya aja setitik nih riwayat. Setitik dari paluh Nabi itu setitik di tengah-tengah pasar sepasaran bau harum. Oleh karena itu sesuatu yang kita anggap najis ya kalau kayak darah kami. Ketika itu disandarkan lawan Nabi Muhammad maka itu menjadi suci. Jadi jangan kita beranggapan wah aja minum darah Dracula kok ada. Nah, jadi mbah diminumnya di hadapan dua Rasulullah. Sekalinya Salman ini berlapor, wahai Rasulullah ya, darah pian tadi ya diminum Abdullah. Mana Abdullahnya? Sekalinya datang Abdullahnya, babakas baju di sini nah, bakas menuang darah ke montong, paknya menyapu nah. Kadang bakas nang ciuman cupangan tuh ada darah. Nah, darah. Nah. Wah, ya Rasulullah, ikam kah meminum darahku? Inggih wahai Rasulullah, haram awak ikam dijilat api neraka. Orang nang kadada sangkut paut keturunan Rasulullah meminum darah Rasulullah, kemudian di situ ada hubungan dua Rasulullah. Rasulullah haramkan tubuhnya dijilat api neraka. Apalagi orang nang turun temurun di darahnya ada darah Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan habaib, jangan wani umpat-umpatan. Nah, jangan umpat-umpatan gitu. Kita nih orang kada beilmu, umpati orang beilmu aja sudah selamat. Nah, umpati orang beilmu. Kita nih kada tetamu lagi pang dua darah Nabi jika tidak minta kita ya kalau. Bila Nabi tepaluh tuh umpat menjilat Nabi buludah rabuti ludahnya. Tapi simbol dari meminum darah Nabi itu bukan darahnya nang molah inya kada dijilat oleh api neraka kada, tapi kadar kecintaan yang luar biasa kepada Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga inya mampu meminum darah Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan darah nang membuat inya masuk ke dalam surga, tapi disebabkan cinta kepada Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu kedada lain tujuan kita membaca mengisahkan Nabi, mudah-mudahan kita tergolong orang yang dicintai oleh Allah, orang yang mencintai kepada Rasulullah, dikumpulkan bersama Rasulullah, mendapat syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Ulun banyak-banyak minta halal, minta ridha dunia wal akhirat. Mudah-mudahan kita seberataan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal oleh Allah Subhanahu wa taala, kabul segala hajat-hajat kita baik hajat dunia dan hajat akhirat, mati dalam keadaan beriman, husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan ulun juga mengharapkan doa kepada pian seberataan, ulun minta doakan kepada nini ulun, mudah-mudahan beliau disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dikembalikan kesehatan dan ketenangannya, sehat dalam keadaan taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan ketenangan, kesabaran di dalam hatinya. Amin amin ya rabbal alamin. Biniyati syifa. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.